Timothi kiang ah sawlchâk Paul lekhathot panina, bung 3. A thupi: Hun nunung lam ah Pathian ngaisak lona tung ding. Zia hi he ta'n, ni nunung ate chun hun haksa tak hung tung ding ahi. Mite chu ama bep kihepite, dangka ngainate, kiphatsakte, lochalte, mi hosiat chingte, nu leh pa thumanglote, kipâkna châng helote, thiangtholote, hepina pianpi neilote, kihochampi theilote, mi gensiat hatte, kisûm theilote, mi huhamte, phatna doilote, zuau hatte, thunung ngaitualote, kimisakte, Pathian hepi sâng ah ama kinoptelna ngaina zawte, pawlam bep ah Pathian ngaisak, himaleh a thilhitheina taksanglote hi ding ahiu. Zia gual mite chu kiheisan in. Zia gual mite chu insung ate lût ah numei ngolte sal ah man sekte chu ahiu a. Amau chu a gitlonau in a chup, nopna zosia ah puimang, ziltil ah um zing ngal ah thutak hetdawna nei theilote ahiu. Jannes le Jambres-te'n Mosi a kilanpi gual uh khan, zia mite hinle thutak chu a kal sek ui. Lungthim buaksa, ginna lem nei mi ahiu hi. Ahinla, masawn zing pua'n au, zia mi panite gual ah khan a ngolnau chu mi zosia mu in hung kilang ding ahi. A thupi: Paul in Timothi a thuhilna. Nang in vang ka hun thuhilte, ka umdan, ka hinkhua thiltup, ka ginna, ka dawtheina, ka hepina leh ka sepdonate hi la musa ahi'n, sukgenthei ah ka umnate leh Antiok, Ikonium leh Lustra ah ka chung ah thiltung ka la thokgimnate kha tawh, sukgentheina nasa tak ka la tuak hi. Himaleh, zia zosia ah kipat chun Lalpa'n ei la hukdok hi. Ahi, kuale Khrista Jesu ah Pathian ngaisak ah um go tapo chu sukgenthei hi ding ahiu. Ahi'n, migilote leh mi phalêmte chu hung khawk zaw deu deu intiu in, mi thêm in amau le thep zaw in um in au. Himaleh, nang vang kua kiang ah zil la hem ti kihian, la zil leh la hetchiante ah chun um zing in. Chuleh, Khrista Jesu ginna ziak ah hukdamna lam ah hun hil pil thei Lekha Thiangtho kha la naupan lai ah kipat la het ahi tai, ti he zing in. Pathian lekha thu zosia hi Pathian hatkhum ah kizik ahi'n, thuhilna, zilgaina, bawlphatna ding leh dikna lam kizilna dingin a phachuam hi. Pathian mite zosia chu thiam tak, nasep pha chitin sêm ding ah kithuam bukimsa ahi theina ding un.